Je ne savais pas que les Gabonais, les Africains savaient ronfler. Même les femmes ronflent. Les femmes ronflent. Moi, je doutais. Je doutais quand je me disais que les femmes ronflaient. Mais des femmes, c'est des grandes ronfleuses. Donc, tu as comme l'impression que c'est des machines à tuer quand elles ronflent. Elles vont peut-être même vomir même juste pas, les boyaux. Un jour comme ça, pendant les campagnes et tout, on est en train de se balader. On s'est arrêté dans un village. Nous, on a tourné, on dormait tous dans une grande salle. Je trouve l'oncle d'un ami, il est là, il est fâché, il est 5 h du matin. Il dit, il n'arrive plus à dormir. J'ai dit, pourquoi? Il dit, non, parce que les gars qui sont dans la salle là-bas, ils ronflent comme des moteurs. Quand moi je range comme ça, non, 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 c'était des ateliers de ronflement de haut niveau. C'était de vampires. J'ai dit, non. Le lendemain, tout on a dormi, j'ai dit, il faut que je vois ça. Attends, fallait voir l'oncle là, quand il démarre ce ronflement. Je suis resté, j'ai dit, mon Dieu, ça c'est quoi? Mais à côté de lui, il y avait un monsieur, un ancien, un corbillard, un costaud, il regarde le ventre du type. Quand il démarre comme ça, quand vous entrez, vous avez que les gangas dansent sur les cloches. C'était comme ça qu'il démarrait son ronflement. Alors, Gabonais, je me suis même dit que c'était seulement les deux là, mais non, il y avait une maman à côté. Tata, celle-là, c'était la machine à frapper. Ça s'arrête. Bon, j'ai dit, elle est morte. Ça elle est morte. Et le Gabonais ronfle. Moi, je ne savais pas qu'il y a des gens qui ronflent. C'est-à-dire que tu es ici, quoi. La maison se trouve peut-être à 20 mètres. Tu écoutes comment il ronfle. Oh, non, j'étais fou. On est là comme ça, une veillée, tranquillement. Même pas 2 minutes, ils ont démarré. Je dis, mais quand toi, s'il te plaît, même devant les gens, toi, tu ronfles. Il dit, oh, moi, je ne ronfle pas. Oh, donc, quand tu leur dis que tu ronfles, ils te disent niet. Je ne savais pas que les femmes aussi ronflaient. Mais là, quand même.